Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moikhan aji bi ekta kotha kuribole mon hoi kena, moi apni khan laga age te ahi kena ase. Etu ki ase hoile toh, etu ja kali, etu political groups alag alag ahi kena, etu interlocutor AK Mishra logote kotha kuri kena thaka etu dikhibo parise. Etu nimite he, etu base kuri kena, etu loi kena olop kotha kuribole mon ase. Naga manu khan, ebar bhal para sabi. 2015 te ekta framework agreement concluded hoise, etu koise. Etu tu sob manu dikhise, India manu pura dikhise. Prime Minister level, President level, etu khan sob ahi kena, tai khan etu kagos khan bi sob exchange kuri loise, khotom hoise koise. Aru 2017 te bi khotom hoise, concluded, talk is concluded hoine olaise. Implement kurise, tai khan ki kuri dise? Concluded, etu laga meaning tu hoile tu khotom hoise, etu he kobo naki? Etu opor te aru ki kotha kuribo? Hoile bi implement tu kura nai, kuri dia nai. Apni khan laga demand etu kuri dia nai. Concluded, concluded hoise, ki talk kuribo? Ebar bhal para bhabi sabi. Hoile bi etia sabi. Notun interlocutor AK Mishra etu aru bi appoint kuri kena shuru para aru bi jabole try kuri ase. Etu laga matlab tu hoile tu delay kuribole, prolong, lamba tanibole, etu he hoi ase naki? Naga leaders khan bhal para etu study kuri sabi. Concluded hoise hoile tu aru kile etu start kuri ase? Aru ja kali media person khan question kurise, apni khan ki laga meeting loise? Ebar Naga manu logote kobi question kurise. Etu jawab dibo para nai. Tai khan koa laga tu eku meaning hi nai, meeting lo laga. Kunba leaders khan koa tu hoile, tai khan ke hudibi koi. Kunba leaders khan koa tu, etu ami khan etu jawab dibo naparibo, media te enaka bi koise. Etu ki ase? Ki laga meeting loise? Naga leaders khan ebar bhal para bhabi sabi. NGO leaders khan, civil organization leaders khan, church leaders khan, apni khan etia tak bi etu biswas kuri ase naki? Moi tu eku biswas nai hoise. Tai khan laga thoughts etu. Naga leaders khan, again and again, Naga laga political issue etu mon dibo lagi ase. Sobse dangor problem aru issue tu etu he ase, Naga manu laga. Etu nimite moi etu koi kena jai thake. Bhal manu nohoi, hoile bi moi laga bhabna aru through history etu khan base kuri kena moi koi kena jai thake. Aru bishi manu bi etu Shillong Accord 1975 te kura etu against kore. Hoile bi etia 2015, 17 kura against kura tu moi etia tak bi hunia nai ho, Naga leaders khan. Etu hobo, etu hobo koi ase. Media person khan bi etu, khali etu laga kotha he koi. Ebar bhal para bhabi sabi. 1975 te concluded hoi kena likhise naki? Tate tinta points thakise. Three points te ebar bhal para Naga manu etu puri sabi. Moi bar bar Naga manu logote koise. Apni khan Google te search kuri kena sabi, etu pai jabo. Tinta points kinaka likhise. Last te for final discussion. Final etu hobo nimite eta homoi, time bhal pai kena discussion kuribo koise. Etu tu hoile tu concluded nahoi to. Aru etu laga tai khan for final discussion etu kotha kuribo para nai to. Etia tak bi pending ase. Final discussion nimite ebar bi kotha kura nai. Naga manu ebar tate bhal para sabi. Aru bishi manu leaders khan etu biswas kuri ase. 1975 etu surrender agreement ase. Tate hoise koi kena kotha kore. Hoi, hosa para bi etu implement kurise hoile, etu ekta surrender agreement ase. Hoile bi implement kura nai. Etu kotha aru bi kura nai. Etia tak bi pending ase. Naga leaders khan ebar bhal para bhabi sabi. Tate final nahoi, etu final nahoi, ketia bi etu final nahoi. Aru tai khan tate Naga signatories khan ki manise? Ami khan ke time dibi, ami khan toh competent authority nahoi, ami khan para dangor ase. Etu para etu kagos etu loi kena tai khan logote punchi kena ami khan discuss kuribo koise. Tai khan bi permission dise. Nagaland, whole Nagaland operation thakise, curfew thakise, hoile bi kunba jaga te takhan etu free kuri di kena Dihoma tate he Naga leaders khan, Federal Government of Nagaland takhan kotha kurise. Hoile bi tate khali ekta point tate he takhan implement kuribole parise. Number 2 te etu hateri etu surrender kuri dia laga etu taikhan etu implement kuribole dise. Hoile hateri etu bi sob nahoi, 150 nishina ase enaka huni ase. 150 nishina hoile toh etu toh hoile toh sob etu nahoi. Takhan kile etu implement kuribole dise number 2 te? Nagaland te ekdum biya hoi jaise. Naga army hobi, Naga national workers khan hobi, lokabole jaga nai. Etu para damadam surrender hoi ase, khatam hoi ase. Naga public manu kheti jabo napara hoise, kam kuribo napara hoise, sob bi starve hoi ase. Etu nimite upai nathaki na etu number 2 tu implement kura laga. Etu implement kura piche te Nagaland te ki hoise? Etu bi ebar bhal para bhabi sabi. Peace ahi jaise. Number 1, 2 tu implement kura nai. Hoile bi number 2 implement kura piche te Nagaland te ki ahi jaise, etu sob apni khan bi jani ase. Operation ki ki khan sob khatam hoise. Torture kura, mari dia, ki ki kura, etu khan sob khatam kurise. Number 2 implement kuri dia time te. Hoile bi Naga Federal Government of Nagaland takhan number 1 aru 2 tu hoile ami khan competent authority nahoi, ami khan laga opor te ekta ase NNC. Etu para duita points etu hoile toh NNC ke pass kuri dibo hoi kena aru bi chithi likhi kena etu Government of India ke dise. Ebar bhal para bhabi sabi, khatam hua nai, etu la kotha etia tak bi kotha kura nai. Aru etu ekta sabi, etu situation ekdum biya hoi kena thaka time te Naga leaders khan, matha bukhia khan, etia factional leaders alag alag khan, kun bi Nagaland te thaka nai. AZPZO bi thaka nai, Khaplang bi thaka nai, Isak-Muivah thaka nai, takhan toh head ase. Kun bi Nagaland te thaka nai, situation ki thakise dikhia nai. Etu khan bi study kuri sabi na. Takhan laga soku para Naga manu ki dukh pa ase, kun bi dikhia nai. Ebar bhal para etu bi sabi, moi bar bar koi ase. Na dikhi ne kinaka takhan etu kobo paribo? Aru tate sign kure toh, moi etu bishi bar koi kena jaise. Takhan laga designation eku likhia nai. Takhan bi ekta leader ase, Naga laga, FGN te hobi, NNC te hobi. Etu bi bhal para sabi. Hoile bi takhan la designation eku nai, khali underground representative hoi kena agreement te bi likhi kena ase. NNC FGN. Etu eku likhia nai tate. Etu tu kinaka accept kuribo? Etu nimite Government of India etu accept kuribo napare hoise. Signature te takhan la designation thaka nai. Etu nimite takhan etu official document nahoi. Takhan etu bhabi loi kena etu tu implement kuribo para nai. Etu takhan etu lobo para nai. Aru Federal Government of Nagaland bi etu takhan bi etu against kurise, condemn kurise. Bishi manu Naga leaders khan against kura nai, condemn kura nai koise. Hoile bi NSCN leaders khan, Isak-Muivah, Khaplang takhan sob jani thakibo. Etu East phale, Naga Burma phale, takhan meeting loi kena etu condemn kurise. Etu khan bi sob hunise. Ebar bhal para Naga manu, Naga history khan ekta ekta collect kuri kena ki kuri na ahise. Ebar bhal para etu khan hunibi, etu khan puri sabi koi kena moi etu aji bi etu koi ase. Ketia moi etu Shillong Accord laga etu khan kotha koi, etu comments te bishi against howa laga. Aru Shillong Accord tu etu enaka ase, enaka ase, enaka hodai ahe. Moi aji etu bi koise, aji bi etu against. Aru kunba etu ahibo, etu jania kotha ase. Etu para Naga manu khan, viewers khan, apni khan bi sabi, comments khan bi puri sabi, ki di kena ase. Aru tate apni khan etu jani thakile, ki ki hobi, aru moi galti koise hoile, moi ke correction bi kuribi. Aru kunba manu etu misa misi etu likhise hoile, apni khan tate bi jawab dibo pare. Apni khan jani ase hoile jawab dibo pare. Aru moi Naga manu logote ekta request kuribole mon thaka viewers khan logote, alag alag YouTubers aru media person bishi ase. Apuni khan comments likhia time te ekbar bhabi kena likhibi na. Plains manu hobi, Naga manu hobi, ki ki case ola time te hoile bi ekta mukhos bukhi kena likhibi. Misa misi manu ke ekdam hurt kure laga etu khan toh nalikhile hi bishi bhal hobo. Hoile bi ekta mukhos bukhi kena ekta gentleman nishina apuni khan likhile bishi bhal hobo hoi kena moi etu koi ase. Moi aji tu yate para charibo. Last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Nijor laga kotha etu tu ketia bi kobole napahoribi aru sorom nakhabi koi kena moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.